Сәлем, достар, мен сол азаманы фердің барығыдылы әлләс ойнында сәләмләйім. Ғадәтті біз икеләнген сақта қиюғыз ғына етіп әлләс етепін. Шулайық теге яки бұл ғырауға яуапты білмәк, шулайық әлләс ойдан қоланабыз. Ә бүгінгі ойынға студия бұдға шында едді ақылы тілді білген кешілер елған. Бүгінгі ойында олар әлләс ойдан қоланыр мы, юқ мы? Ойын барышында білер біз, әдәгіз әр ойынсы мінен яқындан танышайық. Бүгінгі студияла телевидениялы ең қызғанып ішлеусі мүхарирдер, алы барыслар, режиссердар елған телевидения ол сәғат көк команда яқшы ішлеген үсін әр біріхі бір-бірігін аңларға тейеш. Бүгінгі әлләсілә бәхетіне мәмінен сәңгілдәк тапшыруын ішлеусі ижади команда көсін аша, кемдің команда күстірек, қайы команда тілді яқшырақ білейкен ойын барышында шылайық көрербіз. Тәуге команды мінен таныштыруды башлайым, Гүлназ Халитова. Юлдаш радионың шылайық бәсі телеканалында барған бәхетнеме тапшырауының алы барусығы. Әдіге бұна эфирдарға түрлі шылтыратудар келәбетінде, нендейдер хоро бергенде әді оларға әлләсі деп яуплағаныңыз болды ма? Болғаны болды. А бүгінгі ойында қолланырғыз мекен бұл үлді, яке кәртті? Қолланбаққа тырышырмын. Ярар. Гүлнара Муллақаева, бәхетнеме проекті мүхарері алы барусыға. Гүлнара тағыла еш қабарсыларды журналистарды ла ұқыта білуімсі, шулай ма? Айе, бәді еш қабарсылар, еш журналистар үсін, медийшік тәртіпет әуінде олар үсін фестивальдар, форумдар өткірәді. Ешігізді ауыңыштарғына тілебі? Рахмәт. Әлфира Сұнбулатова, бәхетнеме ерім болғын білеген тапшырудары мүхарері. Бізің тамыр ендіді Фатима Сұнбулатованың әсәхі. Фатимаға қарап ғайләгізді тек башқұртса үлешкәнегіз көрініп тұра. Бұна әз бәхетнеме тапшыруын ішлегіз бетінде. Ә, бәхет ол неме ол? Бәхет ол яратқан ішіңді яратып ішлеу. Шәп ерім. Хәм бұл команданың капитаны тамыр ендіді Нұргүл. Бұл апайдарды ең зәңгәр әкрандарда көргәнің бардыр. Ең оларға ашанағың, олар тілді білем екен. Олар ең командыңды ең өгә келтірер мә? Келтілер. Оңыштар команды. Бәхетнеме күндізгі эфирді беді әсәңгілдәк. Телевидение тілі мінен әйткенде прайм-таймда. 32 ел Башқұртыстан балаларын бәуілткен сәңгілдәккә сценарийлар шәп итеп яҙыла. Һәр һүҙ, һәр һөйләм уйланыла. Бына ошо һылыу ҡыҙҙар бөгөнгө студияға килеп етә. Әйҙәгеҙ, һәр береһе менән яҡындан танышайыҡ. Сөмбөл Батыршина сәңгілдәктең мөхәррире алы барыса үҙе ҡасандыр сәңгілдәкте ҡарап үҫкән, ә хәҙер инде үҙе сәңгілдәкте бәүелтә. Сәңгілдәктә эшләүе ауырмы? Һин балаларҙың һорауҙарына яуаптарҙы ҡайҙан табып бөтәһең? Әлләсең? Зүлфия Даянова Тамырдың үлкен мүхәрере Башқұртыстандың атқыданған матбуғат һәм кең мағлұмат қызметкәрі Иләу сәңгілдәк тапшыруларының сценарий авторы алы барысы. Зүлфия апай, һин эшләмәгән тапшырулар қалманы һин барыһыналы темаларды қайдан табып бітә? Әлләсе. Альбина Юсупова, Тамырдың ең егәрлі, ең етед режиссері, Башқұртыстандың атқаданған кең мағлұмат һәм матбуғат қызметкәрі Тау-Тау Хабар, ошоқ әлләсі тапшыруының режиссері. Альбина апай, һеҙ был тапшыруҙы һәр ваҡыт күҙәтеп бараһығыҙ, ҡарап бараһығыҙ, эшләйһегеҙ. Моғайын да һүҙәрҙе ятлап бөткәнһегеҙҙер. Әлләсе. Уйын барышында ҡарағыҙ. Ҡарағыҙ. Һәм был команданың капитаны, шулай уҡ тамыр йондоҙо Рәсүл. Рәсүл, һин тамырға ергәс был апайҙарҙы беләһең, һин уларға ашанаһыңмы? Эйе. Еңәһегеҙме? Әлләсе. Әлләсе. Ну, ни буһала һинең командаңа уңыштар. Шулай итеп, уйынсылар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы — кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләс ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Нургүл, минең ҡулымда ике төймә. Кем беренсе булып старт алырын һинән һорайым? Йәшел төҫтәге команда беренсе булып башлай. Ә һеҙ ниндәй төҫтәге команда икән? Алһау.
Нургүл, сіздің командаңыз Учалынан Үфеге бірінші болып старт ала. Командаңыздан кім шыға? Айдаган Гүлназапа. Айдаган Гүлназ Халипова. Шарттар ябай, сізге 1 минут уақыт, 1 минут уақыт ішінде ошындағы сөздерді, тамырда сөздерді қолданбай ғана аңлатырға керек. Сіз әзір? Иә. Команда ықтибар менен талай. 1 2 өз кеттік. Сөйлерге ярай. Сөйлерге ярай. Иә. Тағып жүрейік қазір. Матур. Жоқ, екінші сөзімнен. Сілтер. Жоқ, мына ашында тағып матур етіп бүгін наратаға отырған. Гүлнара атаға отырған. Жоқ, жоқ, мына мында. Шылдырып көрінді енді. Ақ түсті, ақ түсті. Мәриен. Әйе, дұрыс, Мәриен. Шыбырак, шыбырак, артабан, артабан. Мен шылай деп. Мен де қой, мен де. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Оны мен күнде іртем. Тішімді йоам. Күнде іртем тішімді йоам. Несек аталабына ұшы әйіп. Тіш шөтка, тіш паста. Йола, йола несек атала. Тіш йоу, тіш таларты. Йоқ, екінсі тұрды. Ол немеге інген? Ол немеге інген? Йоқ, тағыла. Ол біздің башқұртса, башқұртса бұна шыны қыздар. Біздің, ол біздің. Бұла яқшы, бұла наса. Ғадәт, яқшы ғадәт. Ғадәт, ғадәт, дұрыс. Ой, бұны жүрек сірі, менен сірлі кішілерге әр уақыт заварив өттіп іселер. Бүтінік? Йоқ, екінші түрлі, емеш, емеш. Файдалы емеш. Юдім, виноград, курага. Тағы, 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 үлгірмәнік, үлгірмәнік сетке алып қоябыз. Рахмет. Бұл тәге де бола орнығызға. Әлмұрын, Әлмұрын, Әлмұрын. Бір әу, ик әу, үс әу. Өз сөзі білді, кәмбір әуді білмәнік. Үстен бір әуді алабызда. Әдің командығыз ике адымға алға атлай. Бір әу, ик әу. Рәсіміл, командыңдан кім сұға? Дүлфия бай. Айда. Дүлфия бай, яғы ба? Дүлфия бай, бір мүмкін. Сұлып, шарттар юқ. Бір мүмкін уақыт, бір, ик өз кеттік. Ой. Ой. Ол әр кім үсім кәрек? Атай, әсәй. Ол бұл ғабыз үшке үйрі алабыз. Машина. Ауырымай біз. Хәм әр уақыт, әр уақыт. Қаулық. Сәлеметлік. Қанамай біз сетке. Шабырак, шабырак, уақыт, уақыт. Бір түрлі есімдер. Адаш. Дұрыс. Әлік башқұрттар шында ешеген. Ол елі. Түрме. Дұрыс. Дұрыс. Біз оның мәне ашай біз. Қала. Қазап алып, қазап алып. Сәнске. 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 Оның мәне хөөсіп бола. Хұрып қына ауыл мәне. Ижал. Сүміз. Ел қауды сәбет стаканға қойып, ол әйбірді. Тын мәне тартып алабыз. Тын мәне тартып алабыз. Оны стаканға қоябыз да, тын мінен хауды тартып істәбіз. Көпше. Көпше, дұрыс. Оның мен үй ұлтабыз. Мейіз? Ұтын, дұрыс. Ол сағы әсе етіп, ауырттырып, шеше тілгіне бітмейді. Ингіз? Үлгірменік. Үлгірменік бұл көзді алып. Йоқ, бұл хағыда. Әне, рахмет. Өтегі де бола. Көзі бірменік, кәм бір әу, ик әу, үс әу, дүрт әу, біш өзі аңлата алдық. Биштен икен алғат неше бұла? Үс. Демәк, командығыз үс адымға алға. Бір әу, ик әу, үс әу. Кердің командығызды өтіп кеттілер бітей. Неме тіп еу бері шығыр? Кем сұға? Айдагыз Әлфира. Айдагыз. Команда ықтибар мінен тыңлай. Ошы құздар. Бір, ик, үс кеттік. Хиптір әбіз. Дидерант. Башқұрса. Хошбой. Хошбой. Үйденгі түшейбіз. Балабас. Малыпсы. Қалдықатын ғытар кейе, ұшай белбірләп тәрі тұра. Юпка. Итек. Итек. Ұшы жері, ұшы жері. Мұрын, тонал. Мұрын. Заманса технологиялардан ғұрдыра. Пылесос, тасаған ғұрғыз. Табырға шүйін болды. Китап ұқағандан бір неме алабыз? Білім. Білім. Екінші түрлі? Ғылым. Оны заварив етіп әсәлер. Сәй. Йоқ, онан үші екмек басалар. Құмалақ. Құмалақ. Ядосылар, шағырдардың ғымымен үшіңгерлігі несек атала? Китап. Йоқ. Шығыр әдебие. Неме үлкі бола? Йоқ, үлкі түгіл. Үшмәкәрлігін бізге. Илхамланып үшілген үшілем үшмәкәрлігін несек атала? Қызмәт. Үлгірмәнік. Бір әу, ик әу, үс әу, дүрт әу, біш әу, алт әу. Хәм ик әуді алабыз, командығыз дүрт адымға алға көсе. Бір әу, ик әу, үс әу, дүрт әу. Хәр ең сұрала. Расул. Альвина байсаға. Айдагат.
Әлесінің бір тапсыруында қарама өткергенеге дейін оқып кетінде. Тәді әдір, бір, екі, өз, кеттік. У нее дар салават юлайф, не мэмэн у нее, мэн шайты. А, клюшка, клюшка. Башкортса? Сакан. Сакан. Так. Мына ақылы кішін екінші түрді немет беттелер? Ғилімлі, зихінлі. Йоқ, ол сос қына, шынды шәп кіне. Кірімік. Йоқ, шәп. Шәбірі кеттігіз, көбірі кеттігіз, синоним. Шәп, шынды ақылы екінші түрді. Тырыш, тырыш, тағы. Білімлі. Білімлі болған, шол негіне, яхет кіне, тігі сос қына етіп әйтә тұрған кіші. Тағы ненде варианттар? Варианттар, синоним. Ярар, артабан. А, бұл түгі, мәні, әдір, әсе ұғалалар да, мұшайды бұлғаталар да, әдіреккені қайнар еткеделер да. Кәсәл. Аха, дұрыс. Яқы екінсі түгі. Тәлмерген. Ой, мұна шынды зұр күшіге немет беттелер. Зұр шынды. Алып, бәхілуән. Дұрыс. Дұрыс, бәхілуән. Немен бағалай бұл? Менің әдіген енді немен бар. Үлгір, мұхаббәт түгел. Мұхаббәт дей, Расул, рахмат. Үміт. Үміт бағалайын. Хоң енді, хоң, хоң. Татарса ештеп сүнгәзит. Икәу, үсәу, дұртәу. Дұрт түрді білдік, икәуді білмәнік. Тимәк командығыз ике адымға алға. Бірәу, екәу, әт қай бұлала. Бұнда немәдір пошылдаштылар, шыбырлаштылар. Кім сыға командығыздан? Гүлнәғаз. Әйді әйін. Әт байрақта ұлтырағы, тимәк әтген ендейдер шартты өтіп аңатыра керек. Ошындағы шартты алып, ұқайығы тәуді, қысқырып. Ай, бары бұдай шетейік. Өтей, өтей аңыл тағыр. Ошай тұп арханан алған бұлам. Алы, алы, шамын ағыр. Неге? Ошыны ұқайым мәлі? Ұқығыз, ұқығыз, ұқай біле. Қысқырып, қысқырып. Қысқырып. Бірен айуы көк олып аңылат. Бірен айуын. Олып аңылат. Әлекіліп көрәті кедәл, олып көрәті кедәл. Олып тұрға тейшігіп. Ошынан. Әйе. Қалай бақыт. Уақыт бүткенсі олырға керек. Әрі бақыт ала бет. Ала, енді ойының шарты шулай. Әд әдір? Бізің айу әдір. Бір, екі, өз кеттік. Ашай, баймақта ол бауырхақ, башқа яқта ол. Әз бірген айуы. Бауырхақ сексен? Йоқ. Майк-мәк? Йоқ. Кәз айыл екенігізді ұлтығы. Аңлат, аңлат. Ошыл бауыр хақ, башқа аяқта несіг атала ол. Оны құнаққа бішіріп, ошылай ұрынбектар алып келелер. Ерді барындай. Әйе. Күстен әскәт отып келелер бейт. Еласа. Әйе. Дүріс. Так. Мен хіңе оқса беріп тұрдым, ол әлі. Бұрыс. Әді айыл. Айыл, айыл. Бүгін бізді, біз бұтырабызды бірғалашып, бірсейбіз, бірсейбіз, бір қазық қалек әк, шоң несік бұлай кесі түрлі? Қазық қалек әк. Мәрәке. Еші бір хөйді бар. Күлкі. Шоң қарыпқа башлана? Шоң қарыпқа башлана? Шоң қарыпқа башлана? Одын ғына, мәрәке әмәк Алла мұнан кімдің балағы? Әдем. Әдем. Бұғау. Үлгірмәдік, үлгірмәдік. Рахмет. Әйбет айу. Әйбет айу. Әйбет айу. Бүрендің айуыны құрқытырлық болып. Бір ау, екі ау, үс ау, дүрт ау. Дүрт ауды білді, камерауды білді. Мәнек, тимәк, командығыз. Үс ауға. Екі ау, үс ау. Расул, әдің командығыздың сираты кім сыға? Сүмбіл апай. Әдәгі, сүмбіл апай. Сүмбіл апай. Біз әнің үшін яғып көйләбіз. Аңлат көбірәк етті, көбірәк етті. Сүмбіл, әдәліге қайып бұл ала, үсіға барып етір керек. Ярдам етірің командыға бір, екі, үз кеттік. Неме еуағын хен? Қайда, қайда, қашығаяқ. Ол ұшындай мүгіді бұла ұшында. Үгіз. Нәмәхі тағы бұла. Хүйір. Немәкі аңлатын? Палын ғана. Тире. Бірге. Бірләштірігіз. Бірге. Тире. Бірге. Тәуге хүйді. Тәуге хүйдің әйттігіз. Мүгіз. Мүгіз. Үгіз. Ұшыл, хам тағы қалын нәмәхі бұла. Үгіз тире. Үгіз тире.
Маңында кейәләр. Қалпар. Айы. Нема қабыл етәбіз? Сұтта, нендей? Эш. Яқы, сұтта, нема қабыл етәбіз? Нема қабыл етәбір? Қарар. Қарар. Бұл зұр үткәс кім бола? Егет. Икінсі өзі шол. Егет, егет. Егет, тәуге өзі ол танышқанда шылай ғана келе қызықай. Яла егет. Йоқ. Ойалсан, ойалсан. Мендей тағы бола. Семонима. Ойалсан, егет. Үлгірмәнік, үлгірмәнік. Ойалсандың кереге? Қайыл. Дүр өзіне. Біреу, икеу, үсеу, дүртәді білдік, әмбірәді білмәнік. Командығыз үс адымға алға. Біреу, икеу, үсеу. Әд, әбірімі, әді етіп келелер? Кем сыға? Мен. Әйді, капитан болара. Әйді, әбірі. Әбір, бір, екөз, кеттік. Мен қайда ұспатитам? Сақында? Йоқ. Тамыр? Е. Дұрыс. Ямғырдан хұн... Ейғыр, ейғыр. Дұрыс. Түнін... Юндық, ай. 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 Хауза, нема көйіне? Кәмә? Балық, аққош? Балық, балық. Ейден хұн, нема? Көз, көз. Так, аяққа нема көйіне? Сабата. Калуш, сабата. Байма, итек, итек. Е, итек. Так, мұна ұшы нема көйіне? Үстел, үстел, үстел. Е, үстел. Так, бақсала ерей ұшындай колючкалы. Дүген не? Юрий! Йожик, петер, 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 петер. Так. Так, мына шо не макайл? Біледік. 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 Менің әсәйім бар. Білесей. Атайым. Атай. Болды, болды, болды. Афарин. Ай, молодец. Мына бет, капитандар нұқ біледік. Біреу. Икеу. Үсеу, дүртәу, бишәу, алтау, етәу, хиген, туғын, ұғын. Бәт, Афарин! Бірәу, икәу, үсеу, дүртәу, бишәу, алтау, етәу, хиген, туғын, ұғын. Расул, әдіңе ай-ай-ай тұрышырға керек. Кем сұға? Мен. Капитан әйді. Әз байрақта отырады, темәк нендейді шарт, әді? Ұлы сөр хүйләгендей... Шыбырлап аңлады. Шыбырлап қына аңлады, ем? Бір әді ешетмеген. Хен әдір? Командың әдір мә? Әйрек аңлады, көбірек. Әді. Бәді ешетмеген? Бір, екі өз кеттік. Ошан немекен? Сәғар ләдік. Қол, қол Кумелет, кумелет. Осыври? Сырекай. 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 Ошы не мүгіл. Қаш. Көкізінде не мүгіл ақтылды. Ай. Болып. Қызлар не мүгіл кейе. Күлдәк. Айы. Не мүгіл ұқойлар. Кетап. Айы. Бәпістерсі не мүгіл ұқытылар. Бешек. Сәңгілдәк. Үлән? Ағас? Сәскә, сәскә. Сәскә, сәскә. Емеке мәне болғар. Қалән? Айы. Қалән. Ағас, ақ түсті. Қайын. Қайын. Айы. Хайуан. Айы. Бізей. Айы. Бізей. Үлгірмәнік, үлгірмәнік. Афарин. Бұна Расул да көрәтті. Капитандар шәбәй бет. Капитандар бұда шылай болырға тейш. Сонлапта капитандар бұл капитан екен. Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу, бишәу, алтау, етәу, хиген, туғын, ұн, ұнбір, ұнеке! Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу, бишәу, алтау, етәу, хиген, туғын, ұн, ұнбір, ұнеке! Бұл командылар сынапта тілді яқсы білелер, башқалаға тез яқын айдылар. Әдің, сиратығыз кем сыға? Кымаз. Әйдәген.
Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Һеҙ әҙер? Һүрәт төшөрә беләһегеҙме? Хәҙер күрербеҙ. Һөйләшергә ярамай, яҙырға ярамай. Бер, ике, өс киттек. Бына-бына һүҙҙәр. Нисек уны төшөрөргә? Артабан? Артабан. Ҡояш планета. Түңәрәк. Тәгәрмәс. Планета. Сатурн. Йыхан. Космос. Ниндәйҙер ашамлыҡ. Туп. Туп. Түңәрәк. Йәшелсә, йәмле. Ер шары. Ай. Кешенең башы, ҡыҙыҡай. Ҡашмау. Ҡаш. Шапка. Кепка, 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 кепка. Бәлки, икенсе үҙҙер. Әйеме, ярар. Бесәй, ҡолаҡ, хайуан, эт. Йылҡы. Эт. Оҡшаған. Ат. Үгеҙ. Һыйыр, эт. Һыйыр. Бүре, бүре, бүре. Белмәйем, бер хайуан. Бесәй, эт, төлкө. Һеҙ ат тип әйткәйнегеҙ. Йылҡы. Ат. Тай. Тай. Айғыр. Бейә. Бейә. Ҡолон. Ҡолон. Дөрөҫ, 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 дөрөҫ. Уяҙыу. Үлән. Үлән. Ҡапҡа. Тештәр. Осто нәмәләр, барып сәнсләр торған нәмәләр. Нәмәләр икән ул. Ырғаҡ. Тулҡын. Икенсе үҙ. Артабан. Байрак. Флаг. Дөрөҫ, байрак. Байрак. Тиҙ генә алмаштырығыҙ икән сүҙҙе. Тигеҙ бер нәмәкәй. Кеше. Кеше. Малай. Йүгерә, атлай. Өлгөрмәнек. Был юлсы ине. Күрәттәрегеҙҙе ҡарап китәйек, был... Ҡолонсаҡ. Ҡолонсаҡ, был... Был тәтәйҙәр төшөргән ине. Тәтәй. Был... Үлән йәшел төҫ. Үлән тип әйтергә инде. Юҡ, йәшел төҫ дигәндә әйтергә кәрәк. Был юлсы, был байрак. Был байрак. Афарин. Ике һүҙҙе күрәт төшөрөп аңлаттыҡ һәм күберәген аңлата алманыҡ. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Рәсүл, һеҙҙең командағыҙға ла һүрәт төшөрөргә кәрәк. Кем сыға? Зөлфиә апай. Айҙағыҙ. Зөлфиә, давай. Матур тип кенә төшөр. Һеҙ әҙер. Команда әҙер. Күрәт төшөрөргә кәрәк. Күрәтәм һеҙҙәрҙе. Бер, ике, өс, киттек. Хош, хош. Исемен. Һөйләшмәйбеҙ. Бөркөт. Сапсан. Аҡсарлаҡ. Аҡҡош. Бөркөт. Ҡарлуғас. Бәлки артабандыр. Артабан. Аҡҡош. Артабан? Артабан. Ярар. Аҡсарлаҡ. Ҡыҙ, малай, бәпес. Кеше. Кеше. Йырлай. Уй. Һөйләй. Уйҙар. Йыр-йырлай. Көйләй. Һүҙҙәр. Халыҡ йырын йырлай. Төшөрөгөҙ. Шиғыр һөйләй. Башҡорт йыры. Һүрәт менән аңлатыр кәрәк. Шиғыр һөйләй. Бәлки, нисек тә төшөрә алырһығыҙ? Көйләй. Ну. Артабан. Аңлана. Көй, көй. Артабан. Оҡшаш бит шулай уҡ. Төшөрөгөҙ. Төшөрөү егелерәк була. Йырлай, көйләй. Көйләй. Һөйләшмәйбеҙ, һөйләшмәйбеҙ. Концерт ҡуя. Һөйләй. Сығыш яһай. Сығыш яһай. Үзләй, үзләй. Үзләй, дөрөҫ, үзләй. Өстәл. Оқусы. Хандық. Хандық. Ящик. Фигура. Параллели пип. Тара түгел. Фигура. Йок, қапсық түгел. Коробка түгел. Коробка башқырсыз. Шәверек. Коробка. Дальше іштей бір харит мәчілі. Қап. Түгел ме? Қап. Артабан ярар. Бұл үзде ұнаттық. Даға. Дөрет, даға. Юл. Тимер юл. Тимер юл. Хазымаш. Балык. Балык. Йылға, кәме. Сетка. Ситен. Ситлик. Сетка. Сетен. Йоқ, шул. Сылбыр. Сілтәр. Йоқ, айталай. Сілтәр. Сілтәр. Өлгөрмәнек. Өлгөрмәнек. Бұл нендей өзіне?
من ها قمتا من ها ازلاو من ها بيتاي بيتاي بل نبي خوش ألاسن ألاسن يلمغه بالغ الکن الگا командلار урндагына кала күрәттәрге сынаптама тур әмә урндагына калагыз искәртәм һәр бер командала икешәр әллә секрәттәре бар күрәт төшерүгә килмәһә төшерү килеп сыкмаһа кулланып алга әгәр кусалагыз шулай итеп безнең командалар әлегә һаман да күрәт төшерә Нургөл командадан кем сыга әйдә Нургөл, мен ниңә һүҙәрҙе күрһәтәм, һин төшөрәһең. Һөйләшмәй генә. Килештек? Бер, ике, өс, киттек. Айыу. Маймыл. Бесәй. Эт. Дөрөҫ, эт. Башлыҡ шләпә. Була. Ашнаҡсы. Бешмәк. Дөрөҫ. Икмәк, картуф. Икмәк. Сыңыр, сыңыр, сыңыр. Сыңыр, сыңыр. Ашай тұрған нәмә бір нәмә. Түшір, түшір көрек. Қалақ, қалақ. Қалақ, қалақ. Сәске. Сәске. Үлән. Нендей екен ол? Ақ түсті. Ромашка. Ақ сәске, ақ сәске. Дүріз, ақ сәске. Көрінмей. Көрінмей. Хау, елға. Псес. Бәпес. Бит. Әбей, әбей. Қарсық. Қатын-қыз? Қазақай. Әсей. Қош. Әсей. Үлесей. Қашсық. Үлесей. Үлесей. Дүріз, дүріз. Тау. Юнду. Юнду. Сирахан. Йохан. Шыршы, шыршы. Йохан. Шыршы. Шыршы. Ёлка. Яңы ел. Яңы ел. Яңы ел. Бұхат. Хат. Артабан. Артабан. Артабан? Артабан. Бұл үзі білмәйін. Біләйің? Туп. Йоқ, олай түгел. Бұна оқы әлі? Әйде, артабан. Артабан? Артабан. Біләйің? Бұл да үлгірмәнек, үлгірмәнек. Афарин. Құздар бүттіна қойдымы. Ақсәске, қат, қалақ, бішмәк, икмәк, ит. Үлесей. Һәм яңы ел. Матур һүрәттәр. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, ишәү, алты, ете, һигеҙ. Һигеҙ һүҙе һүрәт төшөрөп аңлаттыҡ. Һәм берәү, икәү, өсәү, дүртәүҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ дүрт аҙымға. Берәү, икәү, өсәү, һәм дүртәү. Шулай итеп артабан еләбеҙ. Рәсүл, һеҙҙең сират. Эфирге төшөрәм, һеҙҙең әллә секрәттәрегеҙ бар. Юҡ, булмайбыҙ. Күрәт төшөрәһегеҙ. Мин сығам. Улайһа, әгәр рәхмәт, капитан. Һин әҙер? Эйе. Бер, ике, өс, киттек. Артабан. Өндәү. Һөйләм. Яҙыу. Дәфтәр. Күберәк төшөр, күберәк. Өндәү һөйт билдәһе. Сценарий, телевизор. Объявление, афиша. Йылға. Реклама. Көбірек көріп түшу, көбірек. Языу. Языу, шиғыр, қалам. Үндәу. Артаба. Артабан. Әдәдәдәдәдә. Бұл үзің біләһің. Салбар. Джинсы. Ертық. Тишек. Ямалған. Ямал. Палатка. Ерді аунаған. Құрған. Ерді аунаған неме екен? Басырақ. Дөрет, басырақ. Түшір, түшір. Түшір. Түшір, түшір. Біләң не бұны, біләң, әйді. Оны қайдан алып оқиыдар. Китап. Китап. Бит. Ниндей китап екен? Дәріслік. Башқұрт тілі. Әкиеттер. Әкиет, дөрет. Көрінмейді. Йол. Карауат. Үстел. Қонақ. Білді. Юнәліш. Оқ. Артабан. Артабан. Болды. Афарин Расул.
Бұл немейін? Қағиде. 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 Ені бұл мысырақ, бұл әкиет, бұл? Қорқыныс түш. Әйе, қорқыныс түш. Бұна рәсімдің қорқыныс түштері ұшылай рақ. Командығыз әлігі ұрындағы нақала. Тәдің командығыздың сираты шуай құрет түшіріп аңатырға керек. Әлесі кәрттәрі ілі бар екенін ескертем? Бірауын қолынағыз. Демек, командығыз бір адымға көсе. Әм құрет түшіріге керекмей. Шапты өтеп аңатағыз. Шулайды пүрет түшірден құтылдығыз, командығыздан кем сұға? Әлфира апай. Әйдәгін. Өфеге ғынаулығына адымдар қалды, неде шарт екен? Әр аңлатуды бұрын-бұрын заманда деп башыла. Яуап тапқан кішіге маладес ұлым, қызым қазір ұйқылат деп етірге керек. Аңашылды? Вақыт-вақыт. Бұрын-бұрын заманданын деп яйлап тұрып, тәмілеп тұрып башылаға керек. Бір, екі, өз кеттік. Бұрын-бұрын заманда әве менен бағай қолана. Тұқи Бұрын-бұрын заманда арахан аша қыстырып бішіреді. Қыстырып. Қыстырып деп әйтіп әрдік. Афарин түгіл. Бұрын-бұрын заманда көп кіне зұр ғына ұшындай үйелер, балықтар үйірі, кәмелер. Ярыш, елға, көл. Неме сүндір, яхалма үшленген бұрын. Яхалма үшленген. Нендейдір мақсаттарымынан үшінген зұр ғына кәмәлер үйрек. Қолықлағыз. Дүріз. Афарин қызым. Бұрын-бұрын заманда қаралдының арасында білекегіне бүжек. Бет, бүрсе. Афарин қызым. Бүрсе. Бұрын-бұрын заманда қышқығын кейелер ауылда. Бұйма. Афарин қызым. Бұрын-бұрын заманда ғарығында яғығын сұғатырған сәске. Так, қыздарығыз афарин болды мекен. Бірау, екеу, сәу, дүрт түзі білдік, әм екі әзі білмәнік. Демек, командығыз екі азымға алға бұсы. Бірау, екеу. Расул, тәдің сират, тәдің әлесі кәрттәрігіз бар екен шылығы қиқ кәртем. Екеуінде қолынағыз. Бірау, екеу, екі азымға алға көсәгізді, нендейдер шартты өтеп көздерді аңынтырға керек. Кім сұға? Альбина апай. Әлігіз, Альбина Юсупова. Әлігі нендей шарт әлікті екен, алып білейк. Өзіңді мәске әді етіп кесіп, сиқырлаған көк аңылап. Қаршы яқы команда түт-түт-түт, көзден йоғалтып құстырып отырға тейеш. Машылды ұл әйіп. Бұл дәрген шоу. Айда оларға оғалды өсіптеге бірмек. Түт-түт-түт. Қамасы оларға керек. Әмі нық қысқырмайғын. Нық қысқырмат. Хәдәдір бір екі өз кеттік. Мана машында бірілмә тұққан нема бұл ауыз? Өсірақ! Көкте! Қойаш, қойаш, дұрыс! Кешек екен сұтырды, ұрамға сұққанда. Ұрамға сұққанда. Қапқа! Қапқа! Мана машында. Хәді, мәсі кәйеді? Қош келді! Хәді, мәсі кәйеді? Әлмәсі кәйеді? Әлмәсі кәйеді? Мұк, дұрыс. Еп ешілгіде, немелі әрі? Сүйрен. Әсәлі бі? Болды. Нұққа масалланағы. Мен қатты мәске екенімді ұнаттым. Бірау, екеу, үсеу, дүртеу, бишеу, алтау, етеу, сегіз, туғыз. Туғыз сөзді білдік. Бірау, екеу, үсеу, дүртеу, бишеу да бізге екейіне. Шулай деп бүгінгі ойындың еңгісілері Расул әм оның командығы. Мен
миңә бул ойын ног оқшаны, апайлар миңә ярдәм итте, мин апайларга ярдәм иттем. Иң кыйыны хурат төшерү булгайны. Кагызда худын төшерү иң кыйын булгайны. Мин бул ойынды бер касан да уйнаганым юк. Миңә бул ойын ног итеп оқшаны. Апайлар менен уйнауы кызык булгайны. Мин бул ойында еңмәнем. Икенче тапкыр килгәндә мин дошмандарды еңәсәкмен. Әмине һәр сала заманов һезнең белән киләһе аднага тиклем хушлашам. Ошо ук вакытта, ошо ук студияла киләһе аднала осрашырбыз. Һау булыгыз, хушыгыз.